Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus, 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 sebarkan terus virus ini. Tahukah kamu bahwa etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar? Dengan cara menutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau masker, atau lengan bagian dalam sehingga bakteri atau virus tidak menyebar di udara. Etika batuk mempunyai tujuan untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Nah, tahukah Anda, batuk ada etikanya loh. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. Nah, sobat sehat, jangan lupa untuk membuang tisunya di tempat sampah. Setelah itu, jangan lupa untuk mencuci tangan di air mengalir menggunakan sabun. Ketika batuk, jangan lupa gunakan masker. Batuk dapat menyebabkan virus atau bakteri menyebar ke udara. Mari kita beretika dengan baik dan benar untuk kesehatan kita bersama.